Oke, ini Blizzard masuk finish. Ini pakai gel A sama faster, jadi cluster. Spesial perform Berjalan sekarang itu.
menampilkan legenda Rama Dikta. Putar lagu kakaknya ini. Terakhir Wanda. Ngeri. Lare Jangkung yang terbaru ini ngeri. Wanda, the radiator team of Mobal from 69 Project and DJ Nirvananda. Oke, ini Lare Jangkung bawa 12 subwoofer full pakai radiator sama turbo. Radiatornya ada 8, turbonya ada 4 subwoofer. Middleline bagian tengah pakai RDW RT24, ada 3 buah. Yang digantung itu middleline custom, sama di atas middleline double-nya, dan juga ada mid head-nya ada 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5, iya 5. Diaturaken sugeng rawuh wolulas ingkang kasengkuyung dening Lare Jangkung audio support dumugi pemuda RT wolulas featuring DJ Tri Wahyu UKP Project.
Audio Production.